Witajcie, kamratki, kamraty, jak i wszyscy to mnie oglądacie na YouTubie, na Facebooku, egal, znacie mnie prywatnie albo nie, ale wszystkim wam chcę grzewnie podziękować za to, coście na mój Geburtstag złożyli mi mocka życzeń, ale richtig mocka. Pamiętajcie się, że wam tego wszystkiego winszuję i na jeszcze raz tyle. Co by wam się jak najwięcej powodziło. Co byście zdrowi byli. Tak, wy mnie życzycie, żeby zdrowy był. Żeby mi geltu nie brakowało. I co by dużo dostawał gieszynki. Choć największe gieszynki, jakie dostał, to, że moje dzieci mi przają, że moja kobieta mi przaje, że pomocek na mnie wejrzą i jeszcze dzisiaj się jako tako dobrze czuję i zdrowy się czuję. Muszę wam powiedzieć, to nie no z kuli Geburtstagu, no, taki jest zadowolony. Zadowolony jest z tego, że tych Geburtstagów już aż tyle było. Bo jeszcze niedawno myślał, że ludzie tak długo jak i oni żyją. Ale widać, że zdarzają się takie ewenementy i żyją jeszcze dłużej ode mnie. Teraz się niedawno dowiedział, że paru moich kamratów jest troszkę starszych ode mnie. I to nawet dużo. Mam nadzieję, że dotrzymia im kroku. Jeszcze dużo będę mógł zbajsnować do dobra mojego hajmatu i moich ziomków, żeby dom jeszcze się tam coś z siebie by miał dać. Chcę wam wszystkim podziękować za to, coście śpiewali mi 100 lat, czy Hołzol z Libe, egal co. Ale powiem wam tak, że dużo rzeczy mnie ostatnio fez raduje. Pierwszą taką rzecz, co mnie fez wyradowała, to, że już jakiś czas temu, parę miesięcy, spontanicznie, bez mojego udziału, zawiązali się Ślązoki razem w województwie opolskim. I za przykładem województwa katowickiego, zwanego Śląskim, skamracili się też z PSL-em, co dało większą możliwość działania politycznego dla Ślązoków i Śląska, Wierzchniego Śląska. Druga taka rzecz sobie parę dni temu się dowiedział, to założył się też ferajn młodzików na Śląsku, Ślązoki razem, ale młodzi, takie, że tam niekiedy chyba nie mają jeszcze pełnoletnia, a niekiedy ledwo co dowód dostali. I to mnie fez raduje, bo przecież wieczny nie je, a ktoś po mnie o ten hajmat musi dbać, musi się bić, bo za darmo to my nie dostaniemy nic, co najwyżej po dziubie. Jeszcze jeden gieszynk z Republiki Czeskiej. Tam ogłosili wynik spisu powszechnego. I skokowo tam się okazało, jest więcej Ślązoków. Mam nadzieję i tak po cichu liczę, co jakiś skok do przodku będzie po polskim spisie, jak powiedzą, co wiele Ślązoków jest we Polsce. A będę ale zadowolniony, jak w tym spisie nie będzie mniej niż 10 lat temu. Choć jest nadzieja, choć zawsze jest nadzieja, bo nadzieja zawsze umiera ostatnio. A poza tym to się wszystkim powinno powodzić lepiej jak mnie, czego wam życzę. I co wam powiem tak, na pora lat nazad, na Geburtstag dostał taką pieśniczkę. Może się usłyszeli już tak na Facebooku albo kaindziej. A jak nie, to poszukajcie. Na Facebooku ją będzie znaleźć, na YouTubie i posłuchajcie słowa. To są słowa, które idą z mojego serca, choć ja ich nie napisał. Ale w 100% się pod nimi podpisuję. I powiem wam na końcu tej pieśniczki jest: niech wam się darzy, tak się darzy mnie. I tego wam winszuję. Pamiętajcie, że jeżeli fest w Zoce z kuli tego, coś się do mnie zadzwonili, na Facebooku napisali,
albo w jakiś inny sposób bezpośrednio powinszowali. No to już, do Józef z pomboczkiem, niech wam się darzy, tak jak się darzy i mnie.